מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ל"ו עמוד א'. די גמרא גייט ווייטער ארומרעדן דעם נושא פון מאכן מצות, האבן מיר שוין געהאט געלערנט אין די משנה ביז יעצט, דארפסט האבן די חמשת מיני דגן, מען דארף מאכן זיכער מען האט געגעבן תרומת מעשרות דערפון, איז די גמרא גייט ווייטער ארומרעדן יעצט דעם נושא, מיר אנהייבן זעקס שורות פון אויבן דף ל"ו עמוד א'. תנו רבנן, יכול יוצא אדם ידי חובתו במעשר שני בירושלים, איך וואלט געקענט מיינען, א איד וואס האט געגעבן זיין תרומת מעשרות, האט געגעבן צום כהן זיין צוויי פראצענט, ער האט געגעבן צום לוי די מעשר צען פראצענט, ער האט אראפגענומען די מעשר שני, שטייט יעצט אין די יאר, די ערשטע, צווייטע, פערדע אדער פיפטע יאר פון שמיטה, און האט אראפגענומען מעשר שני, צען פראצענט, און ער איז אויפן וועג, ער שטייט יעצט אין ירושלים. און יעצט טראכט ער זיך איך דארף האבן מצות, איז לאמיר גיין נוצן דעם מעשר שני און איך גיי מאכן פון דעם מיין מצות, איך בין אין ירושלים, איך מעג עס עסן, לאמיך מאכן מצות דערפון. אויף דעם זאגט די גמרא תלמוד לומר לחם עוני, די תורה רופט אן די מצות לחם עוני, וואס איז טייטש לחם עוני? א טרויעריגע לחם, ממילא מה שנאכל באנינות, ס'מוז זיין א זאך וואס איך קען עסן בשעת איך בין א מצב פון אנינות, בשעת איך בין א מצב פון א עוני, און ממילא וויל די תורה מיר זאגן, וואס פאר סארט מצה איז דאס, דאס איז א מצה וואס איך מעג עסן בשעת מיין אנינות, און ממילא יצא זה שאינו נאכל באנינות אלא בשמחה, דברי רבי יוסי הגלילי, זאגט רבי יוסי הגלילי, די מעשר שני קען איך דאך נישט עסן א מצה פון אנינות, אזוי ווי ס'שטייט אין די תורה לא אכלתי ממנו באוני, אויב אזוי קומט אויס דאס איז נישט קיין מצה וואס דו קענסט עסן, אז דו קענסט עס נישט עסן קענסטו נישט גיין מאכן מצות דערפון. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט ניין, מצות מצות ריבה, די תורה זאגט מיר אסאך מאל דעם לשון מצות, וויל די תורה דיר אויסלערנען זאלסטו וויסן יעדע סארט מצה קענסטו גיין מאכן, נישט קיין חילוק פון וואס ס'איז געמאכט, ווילאנג דו מעגסט עס עסן, און ממילא וויבאלד דא ביסט דאך אין ירושלים, איך מעג עסן די מעשר שני, אויב אזוי קענסטו גיין מאכן מצות דערפון. איי אם כן מה תלמוד לומר לחם עוני, וועסטו פרעגן, ס'שטייט דאך יא לחם עוני, וואס מ'האט געזאגט עוני איז מלשון אנינות, פון לשון טרויעריגקייט, זאגט די גמרא ניין, פרט לעיסה שנילושה ביין ושמן ודבש, די תורה וויל דיר אויסלערנען אז ווען דו מאכסט א מצה איז מאכסטו מצה מעהל מיט וואסער, ס'איז א לחם עוני, ס'איז א ארעמע ברויט, ס'האט גארנישט צו טון, דו קענסט נישט אריינלייגן א צווייטע זאך, קענסט נישט נוצן יין, שמן, דבש, דאס מיט דעם קענסטו נישט מאכן דיין מצות. מאי טעמא דרבי עקיבא, וואס איז די סיבה פון ווי נעמט עס רבי עקיבא? זאגט ער פארוואס ווייל מי כתיב לחם עוני, עני כתיב, די תורה שטייט דאך עיין נון יוד, עני מלשון ארעמקייט, און ממילא זאגט ער עס האט גארנישט צו טון מיט לשון אנינות, נאר עס איז פשוט לשון פון עני פון ארעמקייט, אז דו גייסט מאכן א מצה, דו גייסט עס מאכן מיט יין, מיט שמן, מיט דבש, איז דאס נישט קיין מצה עניה, אויב אזוי איז נישט קיין ארעמע מצה קען איך נישט מאכן מצות דערפון. ורבי יוסי הגלילי, נו, האט דאך א גוטן טענה, לכאורה שטייט דאך טאקע עני. זאגט רבי יוסי, זאגט רבי יוסי הגלילי, מי קרינן עני? עוני קרינן, קוק אן די פינטלעך, עס איז זעהן מען ליינט עס לחם עוני, מיט א חולם, כאילו עס וואלט געשטאנען עין ו' נון יוד, פשט זאגט ער, אויב אזוי, וואס פשט וואס די תורה וויל מיר זאגן, זאלסט וויסן ס'איז לחם עוני, ס'איז מלשון אנינות פון טרויעריגקייט, און ממילא האב איך דא א מחלוקת צווישן רבי יוסי הגלילי מיט רבי עקיבא וואס איז פשט די לשון לחם עוני, אדער איז עס פשט מלשון ארעמקייט, אדער איז עס פשט מלשון טרויעריגקייט. ורבי עקיבא, זאגט רבי עקיבא האי דקרינן ביה עוני, דאס וואס איך ליין איז למעשה עוני, דאס איז דאך פשט לכאורה וואלט עס געווען אנינות, זאגט ער כדשמואל, דאמר שמואל לחם עוני לחם שעונין עליו דברים הרבה, ס'איז פשוט א רמז אויף זאכן א ברויט וואס די תורה רופט עס אן, וואס מען זאגט אויף דעם אסאך זאכן, מען זאגט אויף דעם די הגדה, מען זאגט אויף דעם הלל, און ממילא ווערט עס רופט עס די תורה אן לחם עוני, אבער בעצם די מקור הלשון איז לחם עני, ס'מוז זיין א ארעמע ברויט דיך אויסצולערנען אז דו קענסט נישט נוצן, דו קענסט נישט מאכן דיין מצות מיט יין שמן מיט דבש. פרעגט די גמרא, וסבר רבי עקיבא, עיסה שנילושה ביין ושמן ודבש לא? דו זאגסט מיר יעצט, רבי עקיבא זאגט, איך קען נישט מאכן קיין מצה וואס ליגט אינווייניג אין דעם לחם, וואס דו האסט אין דעם יין שמן און דבש. פרעגט ער, איז דאס טאקע אמת? האלט דען טאקע רבי עקיבא אזוי? והתניא, אונז האבן דאך געלערנט, אין לשין עיסה בפסח ביין ושמן ודבש, איך טאר נישט מאכן קיין מצה פאר פסח מיט יין, שמן און דבש. ואם לש, אויב האט עס אבער יא געמאכט, רבן גמליאל אומר תשרף מיד, רבן גמליאל זאגט ס'נישטא וואס צו רעדן, די זאך ווערט גלייך חמצ'דיג, די מינוט דו לייגסט אריין מי פירות, אויב אזוי ווערט עס חמצ'דיג, און ממילא גלייך זאלסטו עס גלייך פארברענען, ווי רש"י זאגט שוין מיינט נישט גלייך אויף יום טוב, נאר גלייך חול המועד דארפסטו עס פארברענען. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין, יאכל, מען קען עס יא קאנטראלירן, דאס הייסט בעצם זאלסט נישט מאכן, אויב האסטו געמאכט ס'איז נישט חמצ'דיג, און ממילא יאכל מעגסט עס עסן. ואמר רבי עקיבא, רבי עקיבא האט געזאגט, שבתי היתה, שבתי היתה אצל רבי אליעזר ורבי יהושע, איך בין אמאל געווען פסח ביי רבי אליעזר מיט רבי יהושע, ולשתי להם עיסה, און איך האב געמאכט פאר זיי א טייג, ביין ושמן ודבש, איך האב עס געמאכט מיט אינגרידיענטס פון יין שמן אדער דבש, דאס הייסט ער האט גענוצט די סארט אינגרידיענטס צו מאכן מצות, ולא אמרו לי דבר, זיי האבן מיר גארנישט געזאגט, און ממילא זאגט ער, וואס ענק זאגן מען טאר עס נישט נוצן, מען טאר עס יא נוצן, זעסט דאך איך בין געווען ביי רבי אליעזר, איך בין געווען ביי רבי יהושע, איך האב געמאכט אזא טייג, איך האב אריינגעלייגט נישט וואסער נאר איך האב אריינגעלייגט אין דעם יין שמן און דבש און איך האב עס זיי געגעבן צו פאר זייערע מצות, און זיי האבן עס געגעסן זיי האבן גארנישט געזאגט, און ממילא זעסטו אז איך טאר עס יא מאכן. און ממילא זעה איך בעצם אז רבי עקיבא זאגט צו זיי צוויי, ענק זאגן אין א פאל וואס מען האט עס געמאכט האבן ענק א מחלוקת, מען מעג עס יא עסן, מען מעג עס נישט עסן, זאגט ער איך האלט מען מעג עס מאכן, לכתחילה קענסטו גיין, קענסט נעמען יין, שמן אדער דבש, און גיין מאכן דיין מצות אזוי. זאגט די גמרא ווייטער, די ברייתא גייט אבער ווייטער, די ברייתא זאגט ואף על פי שאין לשין, הגם בעצם אז ווי מען זאגט יעצט אז מען קען נישט גיין קנעטן א טייג און אריינלייגן אין דעם יין שמן אדער דבש, אבער מקטפין בו, דאס גיין אביסל איינשמירן פון אינדרויסן דאס מעג איך יא. זאגט די גמרא נאר אתאן לתנא קמא, די ווערטער יעצט גייט לפי תנא קמא, דאס הייסט אונז האבן בעצם דא פיר משניות, פיר שיטות אין די ברייתא, מען געהאט תנא קמא וואס זאגט קענסטו בכלל נישט מאכן, ס'איז נישט דא אזא מושג ס'ווערט גלייך חמץ, שפעטער האט מען געהאט די צווייטע שיטה וואס ער זאגט אפילו ווען ס'איז געווען בדיעבד מעג איך עס אויך נישט עסן, מען געהאט א דריטע שיטה וואס זאגט אויב בדיעבד האסטו געמאכט דעמאלס מעג איך עס יא עסן, די פערדע שיטה רבי עקיבא זאגט ניין קענסט עס מאכן אפילו לכתחילה. און ממילא זאגט ער אפילו לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן די תנא קמא וואס האט געזאגט אז איך מעג בכלל נישט מאכן מיט אזא מיט יין שמן ודבש, ס'ווערט גלייך חמץ, אבער איינשמירן פון דרויסן דאס מעג איך יא טון. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין, את שלשין בו מקטפין בו, אויב מעג איך קנעטן, אויב מעג איך אריינלייגן די אינגרידיענטס אין דעם יין שמן ודבש קען איך עס אויך איינשמירן מיט דעם, ואת שאין לשין בו אין מקטפין בו, ס'גייט צוזאמען, אז איך מעג עס אריינלייגן מעג איך עס איינשמירן, אז איך מעג עס נישט אריינלייגן קען איך עס אויך נישט איינשמירן. ושווין, אבער דאס האלט יעדער איינער, איין זאך וואס יעדער איינער איז מסכים, שאין לשין את העיסה בפושרין. אז מען מעג נישט קנעטן א טייג אפילו דו נוצט נארמאלע וואסער, קענסט נישט נוצן ווארעמע וואסער, ווייל דאס מאכט אלעס אסאך שנעלער ווערן חמצ'דיג. און ממילא פרעגט די גמרא, לכאורה דו ביסט מיר געקומען זאגן אז רבי עקיבא זאגט פון דעם וואס די תורה רופט עס אן לחם עוני, וואס איז פשט אז ס'איז א ארעמע ברויט, און די תורה וויל מיר אויסלערנען זאגן אז וואס מעגסט נישט אריינלייגן אין דעם יין שמן ודבש, ווייל דאס וועט עס מאכן צו א מצה עשירה, און דא האב איך א ברייתא וואס רבי עקיבא אליינס דערציילט, און ער וויל זיך קריגן אויפן אנדערן, ער זאגט אוודאי מעגסט עס יא נוצן, און ער זאגט שבתי היתה בבית רבי יהושע מיט רבי אליעזר, און איך האב דארטן געמאכט אזא מצה. אויב אזוי לכאורה דאס איז דאך ממש א סתירה אין רבי עקיבא אליינס. ערשט זאגט מיר רבי עקיבא אז איך טאר עס נישט נוצן, אז פון די תורה זאגט מיר אז לחם עוני ממילא טאר איך עס נישט נוצן, און דא ברענגסט מיר א מעשה וואס רבי עקיבא אליינס זאגט אז ער האט געפירט אזוי, ער האט יא געטון אזוי. אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא, איז נישט קיין קשיא, הא ביום טוב ראשון, הא ביום טוב שני, אויב מען רעדט ביום טוב ראשון, דארטן ביסטו גערעכט דארט זאגט רבי עקיבא אוודאי, צו גיין יוצא זיין די מצוה פון מצות, דאס מעג איך נישט טון, ווייל די תורה רופט עס אן לחם עוני, וואס איך האב געזאגט די מעשה דא איז נישט געווען לגבי אויף נוצן פאר מצות פארן סדר נאכט, אוודאי דאס מעג איך נישט ווייל ס'מוז זיין לחם עוני, נאר וואס סתם אזוי אויף יום טוב, זאג איך דיר לכתחילה קענסטו גיין מאכן אזוי, קענסט אריין לייגן דארטן מי פירות, קענסט אריין לייגן יין, שמן און דבש, עס איז נישט קיין פראבלעם פון חמץ ווילאנג אוודאי דו געסט אכטונג. כדאמר להו רב יהושע לבניה, און די גמרא זאגט אזוי ווי דו זעסט רב יהושע האט געזאגט צו זיינע קינדער, יומא קמא לא תלשו לי בחלבא די ערשטע טאג מאכט מען נישט מצות מיט מילך אינעווייניג, מכאן ואילך לושו לי בחלבא, פון דא און ווייטער קענסטו מיר מאכן א מצה וואס האט אינעווייניג מילך. פרעגט די גמרא והתניא אין לשין את העיסה בחלב, מען מעג דאך נישט מאכן קיין טייג מיט אריינלייגן מילך, ואם לש כל הפת אסורה, אויב מאכסטו יא די גאנצע פת אסור, מפני הרגל עבירה, ווייל מענטשן צוקומען מיט מאכן עבירות, מען וועט בטעות עסן, מילכיג, פליישיג, און ממילא בכלל פרעגט די גמרא אויף די מעשה, ס'איז זייער שיין דו ווייזט מען האט צוטיילט די ערשטע טאג פון אנדערע טעג, אבער ווי אזוי בכלל האט ער געמעגט מאכן א ברויט אינעווייניג אריינלייגן מילך? זאגט די גמרא אלא הכי קאמר, יומא קמא לא תלושו לי בדובשא, טאקע מען רעדט נישט פון מילך, מילך טאר איך נישט אריין לייגן אין א ברויט, נאר וואס האט זיי געזאגט די ערשטע טאג לייג נישט אריין קיין האניג, מכאן ואילך לושו לי בדובשא, די אנדערע טעג קענסטו מיר יא מאכן א מצה מיט טייג. ואיבעית אימא דו ווילסט זאל איך דיר געבן נאך א תירוץ, לעולם בחלבא באמת רעדט מען יא פון מילך, כדאמר רבינא כעין תירא. אדער איז פשט דא כעין תירא, עס איז געווען אזא קליינע, ממש אזוי ווי א אויג פון א אקס, און ממילא אזא קליינע שיעור, ס'איז א זאך וואס מען עסט גלייך, אויב אזוי דא מעג איך יא אריינלייגן מילך, אדער דער רמב"ם זאגט ניין, כעין תירא מיינט מען האט געמאכט אויף א פארם, מען האט נישט געמאכט די צורה פון א ברויט, אין אזא פאל מעג איך עס יא מאכן. הכא נמי כעין תירא אויב אזוי דא אויכעט געווען אדער ווייל ס'איז געווען אזוי קליין און ממילא האט מען עס גלייך געגעסן האט מען טאקע יא געמעגט מאכן מיט מילך, אדער מ'האט געמאכט אין א שפעציעלע שעיפ, א אנדערע פארם, און ממילא יעדער איינער האט דערקענט אז דאס איז נישט קיין נארמאלע ברויט, ממילא אויף אזא זאך האט מען אכטונג געגעבן. זאגט די גמרא ווייטער, ושוין שאין לשין את העיסה בפושרין, האט מען פריער געזאגט אז יעדער איינער איז מסכים ווען דו גייסט מאכן די מצות צו גיין נוצן ווארעמע וואסער דאס טאר איך אוודאי נישט טון, פרעגט די גמרא, לכאורה מאי שנא ממנחות, וואס איז די חילוק פון מנחות? לגבי מנחות איז אויך דא די דין, זיי מוזן בלייבן כשר לפסח, עס טאר נישט ווערן חמצ'דיג, און למעשה דארט האבן מיר געלערנט דתנן, כל המנחות נילושין בפושרין, אז יעדע מנחה וואס מען האט געמאכט, האט מען עס יא געקנעט, מען האט אריינגעלייגט ווארעמע וואסער אין דעם, און ממילא לכאורה, ווי אזוי קענסטו מיר זאגן דא לגבי מצות, זאגסטו אז איך מעג נישט נוצן קיין ווארעמע וואסער, און דארטן שטייט דאך קלאר כל המנחות נילושין בפושרין, ומשתמרים שלא יחמיצו, נאר מען האט אכטונג געגעבן ס'זאל נישט ווערן טמא, ס'זאל נישט ווערן חמצ'דיג, און ממילא פרעג איך דיר וואס איז די חילוק, אזוי ווי אין בית המקדש האט מען אכטונג געגעבן ווען מען האט געמאכט א מנחה זאל נישט ווערן חמצ'דיג, אבער למעשה האט מען יא נאך גענוצט ווארעמע וואסער, אויב אזוי פארוואס דא לאזטו נישט נוצן ווארעמע וואסער? האט די גמרא געענטפערט אם אמרו בזריזין, יאמרו בשאין זריזין, וואס פאר קשיא? לגבי בית המקדש, כהנים זריזין הן, זיי האבן אכטונג געגעבן, מילא אויף זיי האב איך זיך געקענט פארלאזן, מה שאין כן סתם יעדער איינער זאל מאכן זיין מצות, האב איך מורא וועסט אריינלייגן ווארעמע וואסער, וועט עס זייער לייכט ווערן חמצ'דיג, און ממילא לגבי חמץ האט מען נישט געלאזט, לגבי דארטן מנחה, וויבאלד ס'איז געווען כהנים זריזין הן האט מען יא געלאזט. פרעגט די גמרא אי הכי, אויב אזוי מילתת נמי ליתות, אויב אזוי לאז עס גיין פאר בכלל מ'האט גענומען די גאנצע קערנדלעך צו גיין מאכן א מנחה, איז האט מען עס געקענט בעצם איינווייקן, כדי די איינווייקן זאל זיך שפארן מ'זאל קענען אראפנעמען די שאלעכץ דערפון. אבער למעשה אלמה אמר רב זירא אמר רבה בר ירמי' אמר שמואל, חיטין של מנחות אין לותתין אותן, אז וואס אז די חיטין פון מנחות האט מען נישט איינגעווייקט און שפעטער אויסגעטריקנט כדי אראפצונעמען די שאלעכץ, ווייל מען האט מורא געהאט ס'וועט ווערן חמצ'דיג. און ממילא אויב זאגסטו מיר אז וואס, כהנים זריזין הן, אויב אזוי פארוואס לאזטו נישט מאכן דאס אויכעט, לאז אים גיין אויסרייניגן די קערנדלעך כדי די גאנצע שאלעכץ זאל אראפקומען, איי חמץ, ניין, כהנים זריזין הן. ענטפערט די גמרא ניין לישה בזריזין אתיא, לתיתה ליתא בזריזין, פשוט, די גאנצע ווען איז אנגעקומען די מנחה אין בית המקדש נאכדעם וואס שוין געווען אין די קערנדלעך שוין אלעס געווען גרייט, אויב אזוי די לתיתה די אויסרייניגן וואלט די איד אליינס געמאכט ביי זיך אינדערהיים, און ממילא קען איך נישט זאגן כהנים זריזין הן, מה שאין כן די קנעטן האט די גמרא פארשטאנען יעצט ווער מאכט דאס, דאס איז די כהן, אויב אזוי וויבאלד כ'האב א כהן וואס טוט עס, קען ער נוצן ווארעמע וואסער ווייל כהנים זריזין הן. פרעגט די גמרא, ולישה מי אתיא בזריזין? ווערט דען לישה טאקע געמאכט דורך א כהן? והכתיב, שטייט דאך אין פסוק, ויצק עליה השמן, והביאה אל הכהן. דאס הייסט אין פסוק שטייט ונפש כי תקרב קרבן מנחה לה', א איד וואס דארף ברענגען זיין קרבן, שטייט דארטן ווייטער אין פסוק, ויצק עליה שמן, ער זאל גיין שפעטער לייגן אויף דעם שמן, ווער איז דאס די ישראל? שפעטער והביאה אל בני אהרן הכהנים וקמץ משם מלא קומצו, ערשט פון די קמיצה און ווייטער נאכדעם וואס שוין אלעס געווען גרייט, דעמאלטס קומט דער כהן אריין אין שפיל און ער גייט מאכן קמיצה, און אזוי ווייטער און שפעטער והקטיר הכהן את אזכרתה המזבחה. און ממילא פרעג איך דיך, אויב אזוי ווי אזוי קענסטו מיר זאגן אז די גאנצע קנעטן איז געגאנגען דורך א כהן און ממילא האב איך נישט מורא אז ער נוצט ווארעמע וואסער? נישט אמת, די כהן איז ערשט אריינגעקומען אין שפיל ביי קמיצה, און ממילא זאגט די גמרא מקמיצה ואילך מצוות כהונה, לימד על יציקה, ובלילה, שכשרה בכל אדם אז יעדער עס קען מאכן, און ממילא ווען האט עס די כהן באקומען, דאס איז ערשט ווען עס איז געווען אינגאנצן גרייט, אויב אזוי האב איך צוריק די ערשטע קשיא, וואס האסטו מיר געוואלט פארענטפערן און זאגן ביי מנחה האב איך די כהן וואס כהנים זריזין הן ממילא קענסטו עס נוצן מיט ווארעמע וואסער, נישט אמת, א ישראל האט עס אויך געקענט נוצן, ס'איז געווען כשר בזר, אויב אזוי דארף איך דאך ווייטער מורא האבן אזוי ווי די איינווייקן טארסטו נישט מאכן ווייל די אידן סתם אזוי נישט געווען סתם זריזין הם האב איך מורא ס'וועט ווערן חמץ, אויב אזוי זאל איך דא אויך מורא האבן פון חמץ? ענטפערט די גמרא לישא נהידא בזריזין ליתא, ביסט גערעכט טאקע די כהן האט עס נישט געמאכט, אבער במקום זריזין אתיא. למעשה למעשה געמאכט געווארן איז עס אין א פלאץ פון זריזין, דאס הייסט מען האט עס געמאכט אין בית המקדש אינעווייניג, די גאנצע מצב ס'קאכט דארטן ס'מאכט זיך דארטן, און ממילא כהנים האבן אכטונג געגעבן, און ממילא וויבאלד ס'איז געווען אין בית המקדש אליינס אויב אזוי האב איך קען זיך פארלאזן און זאגן אפילו די ישראל אליינס האט עס געמאכט, אבער למעשה דארף איך נישט מורא האבן פון ס'זאל ווערן חמץ, מה שאין כן די איינווייקן, וואס דאס האט מען דאך געמאכט אסאך פארדעם, בכלל פאר ס'איז אנגעקומען בית המקדש, אויב אזוי אויף דעם זאג איך נישט אז זריזין הן, און ממילא דארט קענסטו נישט אריינלייגן, קען איך עס נישט מאכן ווייל איך האב מורא פון חמץ. דאמר מר, ווייל מר האט געזאגט בלולה כשרה בזר, אבער חוץ לחומת העזרה פסולה, ממילא ס'מוז זיין געמאכט געווערן אינעם בית המקדש, ס'מוז ווערן געמאכט געווארן אין די חומת העזרה, און ממילא האב איך נישט מורא ס'וועט ווערן חמצ'דיג. לאפוקי לסיתא דאינן בזריזין ולא במקום זריזין, מה שאין כן לסיתא די איינווייקן, וואס דאס איז געמאכט געווארן בכלל נישט אין בית המקדש, נישט דורך די כהנים, אויב אזוי האב איך מורא האב איך געזאגט ענדערש מאך עס נישט, און ממילא האט מען לגבי די מנחות האט מען נישט איינגעזייגט איינגעזאפט אראפצונעמען די שאלעכץ. פרעגט די גמרא נאך איין קשיא, ומאי שנא ממנחת העומר, וואס איז חילוק לגבי מנחת העומר דתניא, מנחת העומר לותתין אותה וצוברין אותה, כ'זעה לגבי מנחת העומר האט מען יא מ'האט זיי איינגעווייקט שפעטער האט מען עס געטריקענט, דאס הייסט נארמאל ביי אלע מנחות האט מען דאס טאקע נישט געטון, אבער מנחת העומר האט מען יא געטון, אויב זאגסטו מיר ווייטער אז וואס מ'האט עס געמאכט אינדרויסן פון בית המקדש, און איך ווייס סתם א ישראל האט עס געמאכט, אויב אזוי האב איך דאך ווייטער א פראבלעם פון חמץ, אויב אזוי וויאזוי קען איך זאגן אז דארט האט מען עס יא געמאכט? ענטפערט די גמרא ציבור שאני, ס'איז אנדערש דארטן, ס'איז געווען פאר די ציבור, די גאנצע ציבור איז געווען אן טאפ אויף דעם, ס'איז געווען א זאך וואס מ'ברענגט איינמאל א יאר, ממילא האט מען שטארק אכטונג געגעבן, און ממילא ווייטער דארט נישט דא קיין חשש פון חמץ, האט מען געלאזט מאכן ביי נארמאלע עומר, אבער טאקע ביי נארמאלע מנחה, אז ישראל מאכט סתם ביי זיך אינדערהיים, האב איך טאקע מורא, און ממילא די זעלבע זאך דא לגבי מצות, אז דו ווילסט גיין נוצן ווארעמע וואסער, ס'איז נישט כהנים זריזין הן, ס'איז נישט במקום המקדש, אויב אזוי זאג איך אז איך טאר עס נישט מאכן ווייל איך האב מורא עס וועט ווערן חמץ.